Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama MySin Channel, teman-teman. Terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Saya ucapkan teman-teman di luar sana dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Oke, konten kreator, apapun yang ada di sini kita pasti akan kita jadikan konten. Tetangga pun sampai bingung, teman-teman. Ikuti terus MySin Channel. Nah, seperti ini teman-teman. Ini semua ada bekas atau lubang, dan lubang ini sangat cantik teman-teman. Nah, dia seperti ini. Nah, luar biasa. Jadi kita tinggal memasang pipa-pipa di dalam lubang ini. Jadi ini contoh, ini untuk basin atau wastafel, nah ini untuk belusi, dan ini untuk tap kegunaan dalam toilet ini teman-teman. Nah, kira-kira seperti itu. Dan di sini akan ada plafon atau ceiling. Jadi dipasang di atas plafon ini. Nah, ini masih baru teman-teman. Ya, contoh dia seperti ini. Saya bawakan untuk teman-teman. Kita hanya sharing saja. Kita hanya sharing bagaimana kita pemasangan pipa-pipa di dalam toilet seperti ini teman-teman. Ini untuk pemasangan. Nah, ini pembuatan lubang, dan ini di atas atau di bawah pun semua ditutup teman-teman. Jadi ditutup agar tidak semen masuk ke dalam lubang. Nah, contohnya seperti ini. Nah, ini cukup rapi teman-teman. Nah, dia seperti ini. Jadi ini untuk pembuatan lubang-lubang di dalam ini cukup rapi. Nah, seperti ini. Luar biasa. Ini cukup cepat dan cukup simpel teman-teman. Nah, kita hanya sharing saja pengalaman-pengalaman yang kita ada. Mungkin teman-teman di luar sana banyak yang menggunakan seperti ini. Jadi ucapkan terima kasih. Semoga terus dilancarkan rezekinya. Dan seperti ini. Ini contoh dulu yang kita pasang. Jadi dia akan meninggalkan bekas atau lubang. Nah, seperti ini. Dan ini kegunaannya untuk pemasangan pipe teman-teman. Ini pipe nanti akan dipasang, dan di sini nanti ada pipa yang akan dipasang. Kegunaannya ini untuk mensuplai atau memberikan air dalam unit ini teman-teman. Nah, dia seperti ini. Ini luar biasa. Jadi semua tinggal semua sangat mudah untuk pemasangan. Jadi seperti ini. Nanti sini ada plafon atau ceiling. Jadi lubang itu bekas hulu. Jadi semua akan terbentuk seperti ini. Nah, bila dilepas papan-papan atau aluminium yang baru saja kita pakai untuk kegunaan dinding teman-teman. Nah, seperti ini. Jadi kita mengikut di mana papan itu atau aluminium itu dipasang, kita akan memasangnya juga. Kira-kira seperti itu. Nah, seperti ini teman-teman. Sedia maklum, nah semua orang tahu. Ini adalah hulu atau penjaringan. Nah, semua orang tahu. Nah, inilah yang kita gunakan untuk pemasangan, atau kita akan membuat lubang-lubang yang seperti ini. Nah, ini lubang untuk pipa. Jadi hulu ini kita gunakan untuk pembuatan lubang seperti ini. Jadi ini luar biasa, dan ini cukup cepat teman-teman. Jadi kita pemasangan ini satu kali sampai habis. Pembuatan ini masih lama, ini cukup kuat. Paling hanya skru yang lepas. Jadi kita akan kontrol nanti terlepas. Nah, jadi ini bajaringan ini yang kita gunakan. Semua orang tahu. Ini bajaringan. Nah, jadi ini kita tinggal memasang. Nah, di lubang-lubang ini kita sudah marking untuk kegunaan pipa-pipa
kegunaan untuk unit. Kira-kira seperti itu. Jadi seperti ini teman-teman. Nah, ini jaringan yang kita gunakan, dan inilah untuk pembentukan lubang-lubang yang akan kita pasang pipa-pipa atau pipe untuk kegunaan toilet. Jadi kira-kira seperti itu. Cukup cepat teman-teman, dan bekas pun cukup cantik dan cukup rapi. Nah, ya seperti ini. Nah, inilah jaringan yang kita gunakan untuk pemasangan pipa-pipa di dalam toilet. Ini contoh-contoh bilik yang kita pasang atau toilet yang kita pasang untuk kegunaan air di dalam toilet teman-teman. Jadi seperti ini, inilah hulu atau jaringan yang kita gunakan untuk membuat lubang-lubang di dinding kegunaan untuk pemasangan pipa-pipa atau pipe air untuk toilet. Jadi cukup rapi, cukup simpel, dan hasilnya cukup bagus teman-teman. Ya, dia seperti ini teman-teman. Jadi di atas ini ditutup, di bawah ditutup agar semen tidak memasuki lubang ini, lubang hulu atau jaringan. Nah, dia seperti ini. Nah, dia seperti ini. Nah, cukup mudah dan cepat, sangat mudah ini digunakan. Ya seperti ini. Luar biasa. Ya sama teman-teman. Ya seperti ini. Ini adalah hulu atau jaringan yang kita gunakan untuk pembuatan lubang-lubang di dalam toilet. Kegunaan dia untuk pemasangan pipa-pipa atau full water yang sedang kita pasang. Kira-kira seperti itu. Terima kasih. Oke, mungkin cukup sekian. Saya ucapkan terima kasih buat teman-teman di manapun berada. Terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga dimudahkan segalanya. Tetap semangat. Sebagai konten kreator, apapun di sekeliling kita pasti akan kita jadikan konten. Tetangga pun sampai bingung teman-teman. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.